Chwng phwrwngnani sebo keplemani ulo sebo kiphilnani choba khaiwi tongwibo sebo kiphilnani lama nuhurya. Salbrumno nukhungni uanamano twiwi sak soi mansukya wngwi sak sakno acid chawi sakni langmano sachwi thanai bukhuk Rumi Debbarmani mangkwthwino bini kami Khowai Ampura Nokhotrobari o twlangjakha koktisalo. Nukhungni borok bayap chalai jati gosti kwlainairok paithakni bini mangkwthwino nairwgwi bini pholani khakchangma sanwi bini mangkwthwino soklaikha. Bukhuk Rumi Debbarmani mangkwthwi bini kamio twlangjakmani ulo kha khamlaijak bebak kamini lukurok. Mangkwthwini malkhung tei bolphang twlangthanio bo sebok thangjak rwng phwrwngni bodol jai jai khe twlanglaikha kubuni malkhungrokno kasulaiwi bini mangkwthwino. Sakni mungsa chaya khaima kwrwi twtwino sebo keplewi birman, jwngjal, uanamani pojana soi mansukya wngwi khoroksa khoroksa khe kwmawi tongo sebok thangjak rwng phwrwngnairok. Bwskangni thinang bobo hai wngno, bwskangni salo hapang borokni bagwi tamo kwtal yapri seno, abo tabuk naisinglaijak hasteni bebak kha gwnang lukurok. Phiya sal kebengmung kwrwi khoroksa khoroksa khe 10,323 rwng phwrwngnairok sak soi mansukya wngwi kwmawi tongma bai hapangno selengmung phunuklaijak Joint Movement Committee 10,323 sebok thangjak rwng phwrwngnairok. Chini dabi ন্যায্য dabi, o dabi no marinai. Marinai, marinai. Chini dabi ন্যায্য dabi, o dabi no marinai. Marinai, marinai. 10,323. 10,323. 10,323. Chini dabi. Chini mono achomsa hinmaya, karon chwng 34 din obwi chwng city center o chini chakri no twi dabi khaimani, kintu sorkar tabuk chwngno kok riya, bo chini mukhyamantri kok rijak tongo je 2 mas ni bisingo chwngno bebostha khainai, kintu bebostha khai chwng 34 din chaya nwngyawi lama o drain o mwnamwi, mane tamni okra cherai school satro theke shuru khai college, আইনজীবী theke shuru khai chini bo 10,300 somadhan khainani bagwi rajyo sorkar thani prarthona khaio. Othocho sorkar tabo nirbak boni kothor monobhab takbo boni bwkha goliya ebong miya uskango Uttom Tripura jebhabe thwikha amoni rest wngya sinino, amoni no chwng poknani thaya sinino, tini taisa chini Rumi sohokormi mane bithi chai thwinani nangkha, obono twi porjonto tabukni bortoman sorkar nungra rajniti khai kwthwino rohoya chini dhorna moncho twlangwi chwng bono chini Rumino shraddhanjali rinan porjonto riya. Amono twino chwng tini jolimani gwnwi chini thamchi tei khairokmani nugwi chwng tini road blockage khai ebong chini chakrini dabi sartino chini mo road blockage. Mo road block bwswk jortwi cholinai? Mo joto porjonto chini kwthwi phaiyasa porjonto ebong chini GMC committee joto porjonto chini order riyasa porjonto chini mo road blockage cholinai. Apni bumung? Ani mung Alok Debbarma. Chini sohokormi Rumi Debbarma jebhabe acid chai thwimani, omo khubui mormantik ebong khub dukkhojonok, karon bo jokhon chakri thango, o chakri thangphuru simino je bini poribaro bo tamkhai cholina, tamkhai choliya, kintu bo kunu babi manliya. Abono ses muhurte bo tamkha badhyo wngwi, karon bo uswkang bo gono dhorna moncho thang tongo. He, kintu chwng jodi gono dhorna jodi khaiya khe bo teibo oboso hoito suicide wngkha chwng ekta amo ekta wngkha o. Kintu chwng ekta dabi tongnai je Joint Movement Committee sikhok bai sikhika bwswk jora twi je bini dukho wngkha hwnkhe bo tini suicide ba acid chai thwiman. Amo rajyobasini thani no chwng abedan khaio jate chini chakri no phirok rina wngthun. Karon Rumi Debbarma je gold medalist, amo chini Tripura ST ni bagwi kaisa ekdom topper, karon amoni bagwi chwng khub dukho nango, chini bwkhao khub agat nango. Karon agami dino chini jara 10,323 jodi chwngno jodi sorkar একটা দেশ কেমন যে সিস্টেম, এই সিস্টেম কি পরিবর্তন করা যায় না? সেই পরিবর্তন করানোর জন্যই আমরা একটা বিশেষ একটা রাজনৈতিক দলকে আমরা সরকার পরিবর্তন করিয়েছি। কেন পরিবর্তন করিয়েছি? ওনারা বলেছিল যে রাজ্য এবং কেন্দ্রেতে যদি একই সরকার হয়, ডাবল ইঞ্জিনের সরকার চলবে। আমরাও সেই প্রতিশ্রুতিতে আমরা আশা করেছিলাম, যদি ডাবল ইঞ্জিন হয়, ক্ষমতাশালী হবে, রাজ্যে আইন তৈরি করতে পারে ওরা, পার্লামেন্টেও আইন তৈরি করতে পারে, যে কোনোভাবেই আমাদেরকে হয়তোবা সেভ করবে। কিন্তু আজ পর্যন্ত দেখা গেছে, আমরা তো এই দিন দেখার জন্য তো আমরা সরকার পরিবর্তন করিনি। সেই কারণে আমি ধিক্কার জানাই এমন সরকারকে। এমন সরকার তো হয়, আমরা একটা রাষ্ট্রের নাগরিক, একটা সমাজের নাগরিক, একটা রাজ্যের নাগরিক। ভূমিকা আজ 35টা দিন ওইখানে কন্টিনিউ চলছে, কিন্তু সরকারের কোনো সাড়া শব্দ নেই। সরকার।